Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma değilseniz hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videonun sonunda videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün hiç beklemediğiniz bir şey yapacağım. Boraksız, tutkalsız slime yapacağım. Şimdi arkadaşlar hemen gerekli malzemeleri sayıyorum. Ben kaşıkla karıştırmayacağım. Tencereden karıştırmak istiyorum. Kaşıkla kaşığa çok yapışıyor bu. Hem küçük hem de sivri olduğu için buna yapışması zor yapışır yani. Daha yapışmaz. Hemen geçer. Az yapışsa da çok az yapışır. Gerekliler bir tane kap. Tabii ki de bir tane karıştırmak için bir şey. Bulaşık deterjanı markası önemli değil. Sıvı sabun. Bir de tuz. Çok kolay arkadaşlar bu slime. İlk önce ben yerim kaldım. Ben böyle asken yapamıyorum. Zor oluyor bana göre. Bundan da biraz koyuyoruz. Sıvı sabun biraz koydum. Bundan ne kadar istiyorsanız o kadar koyun. Sonrasında biraz gerekirse ekleyeceğiz sıvı sabun. Tuzumuzdan biraz ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz daha koyacağız. Gerekti. Görüyorsunuz arkadaşlar hemen aşağıda. Toplanıyor. Bence bu olacak. Şimdi arkadaşlar yemin ederim videoyu durdurduğumda asla ama asla borakslı su veya tutkal koymayacağım. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Aman parmağım gözüküyor vallahi. Ben niye hayra gözüküyor anlamadım. Şöyle. Görüyorsunuz buzdolabı. Şuraya açtım. Buzluk. Ve hemen şurada slime'ımı alıyorum. Henüz daha olmadığı için slime diyemem. Tam görünmüyor. Şurada slime'ı buzluğa koydum. Şimdi arkadaşlar o sırada ben bir tane bottle flip yapasım geldi valla. Şuradan su şişesi alayım ve bir tane bottle flip yapayım. Olmadı. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum siz bekletmemek için. Evet arkadaşlar videoyu durdurduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar göstereyim. Durun nereden göstereyim? Ben şöyle gayet de olmuşum. Karıştırdığımda toplanıyor. Şimdi arkadaşlar duracak mı acaba? Aha durdu. Ben buna tuzumuzdan abartmadan bir daha biraz ekledim. Biraz da sıvı sabunumdan ekliyorum. Görüyorsunuz şu kadar yeter. Oh şöyle
biraz sulu, yani sulu olması normal. Biraz daha buzlukta beklediğinde tam olur. Şöyle gördüğünüz gibi şu an oynadım ama biraz sulu. Şuradan peçete alayım. Peçeteyle hemen silebilirsiniz. Şöyle. Yıkamanıza hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.